Kutheni ndingakwazi ukufumana isibonelelo sokukhubazeka? Ufanelekile ukubana ufumane isibonelelo sokukhubazeka ukubana ukhubazeke unaphakade okanye okwethutyana kwaye awukwazi ukuzisebenzela. Isibonelelo sokukhubazeka sifunyanwa ngabantu abakhubazeke ngokwasemzimbeni, engqondweni nangokwemvakalelo, abakhubazekileyo abangakwaziyo ukusebenza, ukubana bafanelekile bafumane uphando ngokobugcisa. Ukuze sivunywe isicelo sakho kufuneka uze nobungqina obusuka kugqirha wakho kwicandelo lobugcisa ngokwezonyango. Kukho iindidi ezimbini zokukhubazeka ngokusisigxina kwisibonelelo. Ude ube neminyaka eyi-60 ubudala, emveni koko uza kufumana isibonelelo sabantu abadala. Kwiminyaka emi-2 okanye kwiminyaka emi-5 elandelelanayo uphinda ufake isihlaziyo sesibonelelo sakho. AbakwaSASSA bakwazisa ukubana isicelo sakho sivunyiwe kwaye lixesha elingakanani sivunyiwe. Phambi kokubana isibonelelo sakho siphelelwe, kofuneka usihlaziye ngokuzisa amaxwebhu wakho akwagqirha nezatifikethi zakho ezingqinisa ukubana ukukhubazeka kwakho abuguqukanga. Unokufumana isibonelelo sakho sothutyana ngokukhubazeka. Oku kudla ngoba kwiinyanga eziyi-6 ukuya kwiinyanga eziyi-12. Emveni kweli thuba uthe wafumanisa ukubana awukakwazi ukuziphangelela, uyophinda uhlaziye isibonelelo sakho. Ukubana ufumane isibonelelo sokukhubazeka funeka iphepha likagqirha lonyango, ukubana uhlawulela umtshato wakho womlingane. Ukubana utshatile uyozisa ubungqina womvuzo womlingane wakho. Ayizizo zonke izizathu okanye iimeko ezithi awukwazi ukuphangela. Ngoku thetha noSASSA ukubana abone ufanelekile na. Ukubana abakwaSASSA bathe babona ukubana usifanele isibonelelo, bokwenza oku kulandelayo. Uyoququzelelwa ukubana ubone abonyango abaselugcinweni. Xana ubona ugqirha kufuneka ukubana abe khona amaxwebhu. Xana uthe wafumana amaxwebhu wakho konyanzeleka uwatyikityile. Qinisekisa ukubana zonke iincwadi zakho zakwagqirha ziphelele. Ukubana awunayo incwadi evela kwagqirha exelayo izizathu zokubana awukwazi ukuziphangelela, awuthathwa ngqalelo. Ukubana awukwazi ukuziyela kuSASSA, awuwenza amalungiselelo womntu onokuzela endlini okanye kwisebe elikufutshane kuwe. Kufuneka unexwebhu lobungqina kwaye ucacise izizathu. Ukubana isicelo sakho bayasikhaba, uyokwaziswa izizathu ngembalelwano. Okokuqala, ukubana ufuna isibonelelo sakho simanyelwe, yiya kwizikhululo zakwaSASSA ezikufutshane nawe kwiintsuku eziyi-90. Okwesibini, kuya kufuneka uhambise wonke amaxwebhu wakho akwagqirha kwizikhululo zakwaSASSA. Akufunekanga zibe kanti zigqithile iinyanga ezi-3 ezilandelelanayo. Umphathi wesikhululo okanye isupervisor nguye ozothi ajongisise. Okwesithathu, ukuba ngaba isicelo sakho asiphumeleli, kufuneka uhambise esakho kwi-tribunal. Bayokuthatha amaxwebhu wakho emveni koko bathathe isigqibo. Amaxesha wambi isibonelelo sakho singanqunyanyiswa. Xana uthe wasweleka okanye wamkela kumaziko karhulumente, awusayi kusifumana isibonelelo sakho. Naxa isibonelelo sakho sethutyana sinqunyanyisiwe, kufuneka ubazise abakwaSASSA ukubana kukho iimeko ezithile. Ukubana awenzi njalo, isibonelelo sakho singarhoxiswa. Ukubana ikhona imibuzo malunga nesibonelelo sakho, ungaqhakamishelana nabakwaSASSA kwezi nombolo zilandelelanayo: 08600 601 011. Ukuba uneengxaki zokufumana uncedo kwaSASSA, ungaqhagamshelana neBlack Sash Helpline ufumane inkxaso yabasebenzi basemthethweni kunye neengcebiso simahla kule nombolo 072 663 3739. Ungathumela nemibuzo yakho nge-imeyili kule dilesi help@blacksash.org.za.